А мне вот курочки соединить. Сейчас мы заняли момент, Телефон жоқ, қой, тиғаштан тұтар. Еш оқыға вертикаль тұтсама. Әне, қанетті көрінен де, Белисабет үшінде болмайлыған бір әке, көріп отқан шарсындар, ә? Ә, Белисабет, неге айдап келмейді, айдап қатқа дейін деп атысар, мысалы, ғой, айдап келуге болмайлыған бір жүрге. Әне, осына ұпақ оқы дейді, көріп отқан бұл